Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng ganz nei Zort vun Exercice, e Wierdergitter, une grille de mots, word grid. Dat maachen ech mol e bësse méi grouss, sou. Nach méi grouss. An dat ass en Exercice, deen d'Milena eis entwéckelt huet. Villmools Merci Milena fir deng Hëllef. Wéi seet een dat op Lëtzebuergesch? Sicht d'Wierder horizontal a vertikal an de Video dee fannt der op Youtube. Sou, dann hu mer hei eist Gitter an hei hu mer dann d'Wierder eent, also Eau pétillante, Sparkling Water, Fromage, Cheese, Café, Voilà. Nëmmen Saache fir ze drénken. Den Exercice heescht och Mëllechprodukter a Gedrénks. Mëllechprodukter, Dairy Produce an Gedrénks, Drinks, jo. Donc des produits laitiers et des boissons. Mensch bësse méi grouss. Jo. Fänke mer ënnen un. Hei ass schonn een. Äh. Joghurt. Ja, voilà, dat ass dann richteg direkt mat der Iwwersetzung. Mensch, bësse méi grouss. Sou. Ah, nach méi grouss. Sou. Ech hoffen, der kritt alles elo richteg um Ecran ugewisen. Also, Joghurt, ja. An dann déi nächst Rei. Äh, ja, hutt der et fonnt? Mëllech, jo. An dann hei, wat hu mer do? Näischt. An hei Jus. Okay. An dann do, wat hu mer hei? Ram. Crème de lait, Cream, Milk. An dann déi nächst Rei, wat hu mer hei? Kaffi, jo. An dann do, do et fonnt. Wäin. An dann hei Milk, jo dat ass Englesch. Hunn ech näischt fonnt. Ah hei Botter. An dann hei, wat hu mer hei? Näischt. An do, jo, Limonad. Okay. An dann hei Pudding. An dann hei de Béier. An do näischt. An dann hei de Kéis. Kéis ass do. An direkt hannendrun, dat ass de Schocki. Chocolat chaud, hot chocolate. An dann, wat hu mer hei? Näischt. An ganz an der éischter Rei, ganz uewen, ta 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 ta, ah do, Téi, jo dat ass horizontal a vertikal. Hu mer se bal all fonnt. Wat feelt da lo nach? Eau pétillante, sparkling water, dat ass Spruddelwaasser. Kënnt der och d'Wieder esou vun uewen no ënnen eng Kéier kucken. Do gëtt een dronken, ech weess. Jo, hutt der Spruddelwaasser fonnt? Spruddelwaasser. Wou ass et dann? Wou ass Spruddelwaasser? Muss mer besser sichen. Ja, nach keen et fonnt. Ah, ech hunn et fonnt. Sprudelwaasser. Voilà, super, weider sou. Jo, dat ass eng interessant Form vun Exercice, he? An déi fannt der och elo op exercice.lu. An hei hutt der nach eng Kéier d'Consigne, also merci Milena. An hei hutt der och d'Linken op grammaire.lu, exercice.lu an op de Video. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.